On a rack, 20 kilo barbell, 15 kilo plates, $5 kilo, 2.5, 125 for overhead squat, 20 kilo barbell and 10 kilo plates both sides. Najpierw berny. Puść tam zielonym. Spoko, jeszcze jest minuta luz. Dwadzieścia pięć niecałe sekund. Blisko sztangi rób burpeesy. Blisko sztangi. Chcesz wodę bliżej? Dziewięć. Będą 3 sygnały. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Raz. Lecisz. 10. Raz. 2, 3, pełny wyprost, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dycha, relaks, przysuń sobie trochę sztangę, dawaj, trzymasz, dawaj, dobrze, raz, 2, 3, 4, 5, pełny wyprost, 6, 7, 8, 9, 10, luz. Spoko. Dawaj. Raz, pełny wyprost, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dycha, relaks, głębokie oddechy. Powoli, dużo czasu masz, jest dobry czas, mega dobry. Ok, góra. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 7. Mocno brzuch. Dycha, ok. 2 pełne już masz. Jest dobry czas, Łukasz, bardzo dobry. Raz, pełny wyprost. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dycha. Spoko, mega dobry czas, zrobić ponad 4,5 rundy. Dawaj, góra. Góra. Raz. 2.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dycha. Chwila luzu, 2 głębokie wdechy i dawaj, 10 burpeesów. Raz, prostuj się, to jest no rep. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, jeszcze 4, 7, 8, 9, jeszcze jeden, ostatni. Git. Dobrze, dobrze Łukasz, mega dobry czas jest, bardzo dobrze. Chwilę odsapnij, to unbroken zrób, żebyś się nie przerwy nie robił. Spokojnie, odsapnij, głębokie wdechy i dawaj góra. Zrobisz to 10, jeszcze 10 burpeesów zrobisz. Góra. Raz, 2, prostuj, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jeszcze 2, 9, jeszcze 1. Ekstra. I burpeesy. Już trupa. Prostuj na urep. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, dawaj, 7, koniec, 7, koniec, 7, zarąbiście, 7 burpeesów. Odsuń sobie tą sztangę, odsapnij, teraz masz 2 minuty luzu, 2 minuty luzu i do raka. Od 55 dawaj. No już zaczęli zachować. Ale nie rób żadnego dipa z nóg. Nic tu z nóg nie pracujesz, nie? Sam strict. No właśnie. Chcesz zacząć? Jeszcze minutę masz, niecałą minutę luzu. Zacznij jak będzie w pół do, ok? Ok, podchodź powoli. I dawaj, pierwszy pres. Same ręce, dawaj. Mocno. Trzymaj. Odłóż. Ok, ściągnij te dwa, ściągnij je. Masz Łuki 45 sekund przerwy. Jeszcze. Proszę. Pójdzie. Jak nie, to ja Ci dorzucę dyszki. Przestawimy tu przed kamerą, że będą 2 dyszki i dasz mniej. Ja jeszcze odpocznij. To już musisz dygnąć, Łukasz. Jak będą 2 minuty. Nie, jak będą równo 2 minuty. Jeszcze masz 30 sekund. Spokojnie rozluźnij ręce. Spokojnie, jeszcze 15 sekund.
Spokojnie, podchodzisz. I mocny pres. Dynamiczny z rąk. Trzymaj, trzymaj! Ekstra! Dobra, dół. Chcesz spróbować piątkę? Dołożyć czy te 1,25? Bo to już jest na ostatni raz, bo to ci łatwo weszło. Czyli z powrotem jest dynamicznie mniej. No. Chcesz spróbować? Czy 1,25? Bo jest ostatni pres, masz szansę na ostatni pres. Spróbuj, będzie może pewniejsze. I teraz do końca odpoczywasz. Teraz zaczniesz dopiero jak będzie za 15. Masz jeszcze minutę odpoczynku. Łyka wody sobie zrób rozluźnij. Jeszcze 45 sekund masz przerwy. To jest zmęczenie. Tu masz overhead składy, masz burpees i to jest dużo ciężej. Za 20 sekund łuki podchodzisz. (15 sekund). Już powoli podchodź pod sztangę. Powoli, jeszcze nie, jeszcze spokojnie. Okej, dawaj. I góra. Mocno. Już patrz. Dobrze. I dół. Ekstra. Super. Wrażenie, żeby to wziął 55. Poszłoby.